Ishi timi qa sasa moghü sükho jeni cho. Ishi no ado ithulu puti. Moghü sa kini khou jeni no shiwo. Ahokulu shi shiwu je khani no shiwo. Ina ni pungu hu jeni o kutam qo pupu ta o khou jeni shiwo. Kesha ahokulu shi shi je khani no shiwo. Agho kiba ka besa awo tsa kiri shogho kep jeni no shiwo. Ipu khama ithi no ishi alaghi lono ishi hekhe hekhe ishi pitheni no shiwo. Ningu no chutney shi chekeu. Alakcho shaniwo. Alhou tonya shivana cho. Oi. Ali hai baqo veche sünani no shiwo, timiqo ye hu hu chekha no shiwo. Ipu ishi pa agho kile lo nani no cho. Akhi kugha agho kile lo nani no cho. Akhi kugha agho kitava cho. Ame pano ngulu to pano cho, bu sunflower isha. Athipa ya no shiwoi. Ya sha ka kumza ne. Wa aghi ghi aghi lek joshi ideva ishiwo. Ogo huri veva khaja ogo. Ningu ithi na huja vin shiwoi. Ma si shokha ya na shi time wo. Na huja vin na de time de. Ishi ma sa ya na cha. Ambi jata no ke. Wa aghi na aghi lek joshi ani wa. Ogo mlango vena nya. Tishka. Ningu khopso ven. De khalak de pile jago. Aghi lek jona khalak de ishi jutha ya na shiwoi. Aba khujana la ni woi. Aghi le na. Ni pungu huje ni mo skhanya ya. Yesha tisho ha gani. Mo mo khung mo khung mo. Za. Aba khujana khalak de zan na shiwoi. Aghi lek jowoi. Kesha kumzo nge tisho ha gani. Oshkim tiwa na vo. Alto vana cho. Yu aki khina ya di. Iti ati alaghi küzü phulu vana cho. Oi. Kila kumo punya shiva oi. Oi, aki khina aghi lek cho shanna shibi oi. Oi. Aki khina ya punya shiva vana cho. Ishi huta vana shiva. Mo si baqo ye shikau ke. Bu yu no hu ko ani shiwo. Oshe. Yo axamna ye ti the ti apti shi peghi vana shiwoi. Ha ina peghi lo kine. Mo sülai lo ghi va cho. Oi, akona ye sha alo ke bu shishi pthani. Oi, axamlu ithe ti isha apti lo huva na shiwoi. Pumo si shini ani na shiwoi. O khalak ti bo vo. Ishi iche qi vo. Aumcha khamlu ishi ve dan na shivo. Igedi mo si shi kho su la hu. Ikhonya shan na cho. Khalak ti bo na na ha khava gedi kutono do khoken na nong pen ne. Ipu ina ishi khojeni na shiwoi. Iva aumi chena we. Alo kepu shi ishi püani na shepi we. Pa ye abo hinguno bo ina iphi ke. Kemti ishi pu si kunani ke we. Keti alo kepu shi ishi pu tsani na cho. Ipu iküsau no iqhou lo kudo qho cheni ishi we. Alokucho we. Axamlu sü, axa sü, moghüsü sü ishi. Isa na shini we. Keti ishi qho cheni cho. Moghüsü no ishi alo kepu shi ishi ni aya na shiwe. We, aghile kucho we. Moghüsü ishi alo kepu shi ishi ni aya na cho. We. Ipu moghüsü we, ayikulu lakhi ye na bazar wu süju kepi. Kela, hipau ye ta mu nu pithi nani keti ithulu dolo na. Hamna püani, hamna kititi ishi pithi iqhicheni ishi we. Kemu hiye ali lono aghile kucho shi chunani ke. Ali lono aghile kucho shi pithi nani. We. Akoi ishi aghile kucho shi ishi pithi ani na shiwe. We. Alo kepu shi ishi pithi ani we. Iphiu lo ghi akhani keti. Kemu angana na ha khava na shiwe. We amulu no kekhepu. Khalakti ishi phuche khave tsa ghi na shiwe. Keti akoi baqo ghi khone shani cho. Akoi phi hilo ghi ishi pithi ani kela hipaqo ye akite shiva na shiwe ishi mba khole mba khole we. Ke hipaqo ye apti khiveni we. Ishi uchuhu khava na shiwe humo ka doku sho shive ku we. Tomato no we ishi alo kepu shi ishi nile khani shi na shiwe. Khaghiniu no hulu keba ye ahe kucho shaghini je kela ye. In khaghiniu ashaji kitila ala mo vepu humla vepu. Ishi no hoghi kela ye ishi ahe vecha ye na shiwe. Kuthina ghi ishi pithi aya na shiwe, kela hami ishi akite shi aya na shiwe. We kuthi ishi pithi aya na shiwe. Ba hamna ishi pithini ye pui pecheni shiwe. We. Hu laghi ishi pithi ani we. Ithe iqhoila ahu jeni cho. We. Atsala na ghupuna moghüsü ishi tsani na shiwoi. Ipu hina aku noqo we. Aku noqo na aghile kucho shani we. We. Pu pendi bo noqo na ti. Ishi pendi ghi aghile kucho shani ishi na cho. Ipu kuthi ishi aghile shi ishi pithi aya na shiwe. Wa, moghüsü na ishi aghile kucho shi ishi ni ani na shiwe. Ni ani kemti angana na ha khava na cho. Ipu khalakti ghi lakhi kini chutha haya ishi na cho. Moghüsü ishi khocha na shiwe. Ipu khalakti ghi aghile kucho shi chuthuve ghi puna khalakti ghi ishi lucheni we. Moghüsü na ishi aghile kucho shi ishi ni ani na shiwe. Moghüsü bono kusho shopu. Kulo na ilo moghüsü khomo pa ani we. Ipu khalakti ishi chutha aya na shiwe ke khalakti ishi lucheni na shiwe. We. Hu, iqho süketi. Khalakti hulo ghi chutha ani shiwe. Moghüsü axo ye uchuhu ni ani kemti. Pawa angana na ha khava na shiwe. Moghüsü na aghasü bo toi puno we. Ike di shimo schocha cho. Akono aghile kucho shi shipithe ani we. Oi. Pu pithin ke kono di, idai di, ishi pu ipe chakhani ishi na shiwe. Hame akte sha ya, hame ithe dolo na ishi akogho na ishi pithe ani na shiwe. Oi, akom tsamli aghile kucho ke we. Almost na ishi aghile kucho shi ishi ni na shiwe. Oi, khalakti na we. U la pe na lu si khochenge ti. Oi, mos na aghile kucho shi ishi ni na shiwe. Itimi qo pelo qhove kuilo pulupeni kela ti, mos bone chakhana ke shona atsala na gho ishi kela ti, mos bone chakhana ke ke ti. Ishi ye ti itimi qo ye ti, ali hala qhive pu kudo khapo pene ye ti. Ashala ye sasi lo mo va cho. Ne chakhana ke. U la pio no kho si khocha ke ti. Kho khincha na cho. Bo akhakuno qo ye kitila pau tami tami phino shiwoi. Ike ishi ithi dolo na he shipu ani we. Hame. We. Aglo kiti la ishi pithi iqhicheni we. Kima akhaku ghi kiti la kumo chuna na cho. Kumo sina ishi aghile shi pithi ani na shepi we. We. Atsala na ghupu mos ishi tsani na shiwu. Amlo thimo putuwu. Mos khoke pu tsala ghi tsümo pu khashi tsala, tsala ghuku no wu. Ipu khalakti lakhi kin, ebe akela hila ahuye ishi chutha ya na shiwu. Aghile kucho ishi chuthu ve aghi kiti khalakti ghi aghile kucho ishi lucheni ishi cho. Oi. Kiti hipa do khove pu ona na cho. We, aghile kucho we. Kiti, ipa do khove pu no ti. Rampam ngo, asho ngo, akhathiz ngo ishi piho ghi ani kiti. Chuve pu ona na cho. Moghüsü ishi na atughu khoke ti ishi kholo na shiwe. We, ipu tomato no we. Aghile kucho shi ishi pithi aghi ishi na shiwe. Ami ye ti aheve chuve pu. Tsüle khave aghi pu. Tomato hipau do ishi kholo na shiwe. Ipu akughi akite shi khave aghi ishi na shiwe. Ida ayezi hipaqo ishi lo na shiwe. Ena mouse kha. Ena asütsüna noqo wa. Ena lavatsüna wa. Ipu tini ngo ti ishi ti action api hoghi mo veke ti. Rampam ngo. Top Gold ngo akhathiz ngo ishi wa. Ishi pi hoghi ke ti ishi chuni shi wana cho. Ali hana ghu lo kihu moghüsü hipa do ye taghi khala chu khive pa ku kewe. Ipu khalakti lakhi kinil ki chutha ani bibi akela khalakti aghile kucho shi chuthu ve aghi na shiwe. Ke khalakti ghi ishi lo na shiwe. Oi, hipa dana khala chu ve pa ku kewe. Pu aye khulo lo sungu akini gholo na akha lakhi kini khove kiti. Hipa da kisheve, akha kutashi, akini kutashi kisheve shipu. Amto sheve pu ana na cho. Oi, Alhou shikimthi kucho, mosa aghile kucho shi aghi na shiwe. Oi, aghile kucho we. Kiti, ipaqo kisheve pu, amto sheve pu na kini. Oveni ye ishi amto shiaye na shiwe. Kela one kemtsa tia atsala na ghuva tsa puna ti. Kisho na kena mthana cho. Ishi amto shiaye na shiwe. pu ti. Bag la sa ke qo ye ti. Kuto pesü ula khala ju khiva wo. Ke ti oveni ye shamta sha ye keni. Hina imta shanicho, ishamta shevana shiwe. Nosna aghile kucho shaghi keti. Ishi khapo ni shivana cho. Oi. Keti oni shiva keni. Acha cho. Isho jakha cho. Atsala ghwani na shiwo. Kungküsü na wo. Ike di sho jakha na cho. Isho jakha na cho. Nosko khapu isho jakha na shiwo. Nigha Moscow bu jeke qo. Moscow no ishi khapu. Ishi jakha na shiwo. Aghile jowo. Moscow pumla bu ishi jakha na shiwo. Atsala na ghush bu no wo. Akujulu la sükeghi süju. Jekeghi je tsa ishine ye shiwo. Alek jowo. Akitanya shiva cho.